Noswaith dda o Lanelli ac fel y gwelswch chi fan'na mae Aneirin wedi mynd i'r ŵyl Smithsonian yn Washington ar ran wedi 7. Ac mewn gwyl mae Meinir ac Elen hefyd ar ddwy ohonyn nhw'n agos at y môr ond heb i groesi. Meinir, lle wyt ti? Ar lan y Fennau ydw i, yng ngwyl Felin Heli ac maen nhw'n creu dipyn o stomp yma heno. Croeso nôl ato ni. Mae'n edrych ymlaen ar lan y Fennau heno oherwydd mae yna ŵyl sy'n para wythnos yn cychwyn yn y Felin Heli. Meinir sydd draw yn y stomp yn cael blas ar y barddoni felly. Haia Meinir. Noswaith dda i chdi Branwen, ia, yn cael blas ar y barddoni, ond i'r barddoni heb gychwyn eto. Y beir a'r gynulleidfa di mynd draw i'r gardd fôn am beint bach cyn cychwyn, dwi'n meddwl. Ond bore yma mi fis i draw yn lawnsiad yr ŵyl, a dyma i chi flas o beth sydd ar gael yng ngwyl Felin 2009. Yn y blynyddoedd a fu, roedd sawl pentra yn enwog am ei carnifal, a doedd Felin Heli ddim yn eithriad. Y carnifal ei hun, regata a brenhines wrth gwrs. Erbyn heddiw, mae'r carnifal wedi troi yn ŵyl, ac mae gwyl y Felin Heli yma ar lan y Fennau yn un o'r rhain mwyaf. Eleni, mae'r ŵyl yn para wythnos gyfan, yn cychwyn heddiw yma yn y Felin Sgwrsio ar y stryd fawr. Wel, da ni wedi cael y lansio bore yma yn Felin Sgwrsio. Hen yma, da ni'n symud ymlaen i'r marci ar lan y môr. Noson o stomp, fwy o dafarn y beirdd na talwrn y beirdd. Fory, mae gen i stŵr wrth y dŵr lle mae yna blant ac oedolion y pentra yn rhoi sioe fawr. Mae yna ta 24 o act, dwi'n meddwl, gyda ni. Mae hwnnw'n cymryd lle trwy'r dydd. Nos Sul, canu cynulleid fawl. Gemau'r plant ar Nos Lun. Gyda ni ras, 10K. Gyda ni fun triathlon, fel da ni'n alw fo. Taith i'r henoed. Noson lawen. Pinnacle y digwyddiadau fydd diwrnod y carnifal Sadwrn nesa efo gweithdy syrcas, stondina, ffair, bandia pres, gwabrwyo, dawnsio gwerin, strym dingars yn chwarae samba Bangor a Bryn Fôn ar band. Mae'r ŵyl yn cynnig rhywbeth i bawb ac un o'r uchafbwyntiau cymunedol eleni ydy sioe ysgol Pendalar dydd Iau am 1/2 awr wedi un ac maen nhw wedi bod yn ymarfer yn galad. Dwi wedi bod yn prepario efo'r plant ar gyfer gwyl y Felin heddiw ac da ni wedi bod yn brysur ers tua 5-6 wythnos a dwi'n dod i fewn i'r ysgol bob dy Mawrth un diwrnod yr wythnos a dwi'n mwynhau yn ofnadwy, mae'r plant yn arbennig ac yn ofnadwy gerddorol. Thema yr ŵyl leni ydy lan y môr. So dyna beth da ni wedi bod yn gweithio efo'r dosbarthiadau i gyd a gobeithio gawn ni hwyl yn yr ŵyl. Gobeithio wneith yr gynulleidfa ymuno fo'r plant yn clapio yn y rhythm a pethau felly. Ac dwi'n siŵr fydd lot fawr di rhyfeddu gweld i donia nhw a'i hapusrwydd nhw. Felly, dwch mlaen i Felin Heli, ar ochr lan y môr, ar ochr y Fennau, 8 diwrnod o hwyl i gael, dwch draw. Ie wir, dwch draw os fedrwch chi. Mae yna edrych ymlaen mawr at berfformiad Pendalar hefyd. Ond Ieuan, ers faint mae'r ŵyl yn mynd? Yn y fformat presennol mae o'n mynd ers tua 8-9 mlynedd. Ond cyn hynna rhyw gweithgareddau, pethau fatha rasis i'r plant a dwi'n carnifal y beth pwysica ers talwm. Ond rwan mae o fatha busnes llwyddiannus iawn de. Yndi, mae o'n llwyddiannus iawn. Be am y trefnu beth fel hynta? Sut ydych chi'n codi arian ag yn y blaen? Wel, da ni wedi bynnu lot ar noddwyr lleol ydyn nhw, gan amla, pobl busnes lleol. A hefyd, da ni'n cael grant reit sylweddol gan Cyngor Cymuned y Felin Heli, a da ni ddiolchgar iawn iddyn nhw am hynny. Hefyd, da ni'n cynnal bod math o weithgareddau ystod y flwyddyn. Rasishwyaid, raffl, blwyddyn newydd, bod math o bethau. Da ni'n trio cynnal cymdeithas y pentra wan, a da ni'n amgynnal gweithgareddau wan yn y flwyddyn nesaf sy'n pwysleisio'r busnes cymdeithasol yma. A rhywbeth i bawb yn yr ŵyl hefyd. Ie, gobeithio, ie. Pob lwc heno a pob lwc i'r ŵyl, ac yn ôl at chdi Branwen. Diolch yn fawr iawn ti Meinir, reit da ni'n symud ymlaen ac eisiau'r benfro awn ni nesaf.